Lepanyasa voice box ndi makhandi ya Malawi osiyanasiyana kukamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kantchito ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabwera pano ndi mawu abambo Sam Muyawo. Sam Muyawo akufuna kupititsa uthenga kwa Malawi makamaka anzathu achikonda chipani cha United Democratic Front UDF. Uthenga umenewu ndionera kuti ya Malawi chonde mukhale tcheru, sikuti ndi chipani chokhacho cholamula chimene chimakhala ndi kuthekera kobera zisankho. Chipani chokuti chili opposition chimathanso tu kubera zisankho mpaka ndithu kuwina kugwetsa boma limene lilipo tsiku limenelo. Iwo ndithu apereka chitsanzo kuti kuno ku Malawi kuli chipani china chotchuka kwambiri chimene ma elections ambuyomu chinapanga ndithu maskimu ake kupanga system yake mpaka chidagwetsa boma nkhani yake kubera zisankho. Yonsecho tu koma anali ku opposition nde nkhani yake tu ndi imeneyo. Amalawi si boma lokha limene mabera zisankho, opposition iso imatha kubera zisankho. Nkhani imodzi pano Manyasa voice box ndikuti Sam Muyawo akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Makomredi ineyo ndi supporter wankulu chipani cha UDF komanso ndi members wa ku chipani cha UDF. Ndingokulimbikisani pa mangochi freedom fighter amene masapota chipani cha UDF. Tiyeni musapote chipani, musamvere zimene akuyankhula awawa akanganyawa. Awawa ndi anthu oti sakudziwa kena kalikonse. Komanso uthenga umene anayankhula president wathu Atupele Muluzi woti campaign ya ulendo uno ikhala yovuta ndipo ndithamanga zimene zijazo musakayikire, ndipo apapa chance chimene ali nacho Atupele ndi chimenechi, ulendo wake ndi umene uwu. Ndiye kawirikawiri kukagwa mvula kumachuluka zolira, Ananchidwe Nkhululu ngakhale so magunda ni makoso kumene amathakulira chifukwa cha mvula yako. Koma ifeyo tiye tigwirane manja ngati masapota a UDF posapota chipani chathu. Asiyeni awa azipanga mapropaganda awo zathandiza. Komanso chimene ndingakumbuseni, nthawi imene kunali Mai Joyce Banda akulamulira ziko, DPP anapanga draft imeneyo imene inapangisa kuti Mai Joyce Banda agwe pa chisankho. DPP ali ndi system imene amagwiritsa ntchito, koma anthu inu mwina nanga simasata ndalezi, koma ifeyo tikaona mafailo mbuyomu tikawerenga kutiuza kuti nthawi imene ankalamula Mai Joyce Banda DPP inkabweretsa makompleni osiyanasiyana. Ayi chisankho chi Mai Joyce Banda yafuna abere chanchani mwanti chipani chisankho chija amene anabera anakapeza kuti DPP amene anali kunja kwa boma ndana amene anabera chisankho. Lero lino zimene akuchita nkumayankhula izi zosiyanasiyana, iyi ndi plan yawo imene amapanga DPP pofuna kubera chisankho. Ndi amapeka nkhani zosiyanasiyana mmene akupangira muiyayi macheni zofundira tazipeza ukuwe basi kumalupanga kalondolondo umu ndi umu. Koma nthawi imene ankalamula iwo palibe amene ankapanga zimenezo. Ndiye titakhala pasi akuluakulu amene amasata ndale amatifotokozera kuti kumbusaso kuti yayi awa asiyeni ndi system imeneyo akufuna wasokoneze mitu IMCP cholinga choti iwo azathe kubera chisankho. Munthu okhala kunja kwa boma amatha kubera chisankho. Zimene ndi muzikhamu kuziwa Mai Joyce Banda anaberedwa chisankho ndi chipani cha DPP, anagwiritsidwa ntchito achilima, adagwirizana kuti ndikazango tindawina iwo zakhala vice president. Ndi opposition wosusa boma amatha kuba chisankho. Chinachitika mu Malawi masystem ake anali ngati omwewa. Ndiye tiyeni ife UDF tichenjere, Atupele aja sanga anamize ku DPP akhala nawo ndale za ku DPP Atupele chakuziziwa A to Z manivesesa. Ndiye ulendo uno tikupanga za underground asiyeni awa, ndipo amanena kuti asiyeni ayankhula ndipo azatopa okha. Iyo awa tete aziyankhula amene angayankhuliremo, koma nkhani ili pa ground. Atupele akubwera kumapeto kwa mwezi uno wa December uno mu January ndi pamene akubwera kulowa pa ground kuzauza Malawi zofunikira, ndipo akhozeka china chilichonsecho makaka kamagalimoto kukala kapeni yabwinonso kwambiri. Anthuso ambiri panopo
kudikirira kuti ajoine chipani chathu cha UDF tithamange limodzi pofuna kubwezesa zinthu zimene zasokonekera mu zaka zimenezi. Ndiye ndimafuna uthengawo ukupita kwa munthu wina aliyense amene amasapota chipani cha UDF. Ndine Comrade Sam Yawo, ndisapota wamkulu wa chipani cha UDF komanso ndimakhala ndi mwayi oyankhula ndi mabwana zokwambiri. Wonyozerani koma ngati muli sapota wa UDF mundimve zimene ndikuyankhulazo zokwambiri ma comrade.